Okay, nembag nga aldaw kakabsat. Dati apo dito San Antonio North, Bambang, Nueva Vizcaya. Ket pasari teman nga rod dajay Gamponya Farm and Resort. Ta naglukat da gaminin kakabsat. Ket gitubing ko kay damat digos piman. Ket idi pa lang makit di Mayo ados nga naglukat ako datoy atoy kwa resort. So intay manggarot kita inji uneg na. Iti agita entrance fee kakabsat ay kete kabil ko lat jay description nun kitain yung tulat jay na nya kakabsat. So totabo kini share nga kuha nga Henry Gamponya apo kita Amerika shout out kanyam nakas makita yung kakabsat dati niti pinaka entrance na Gamponya Farm apo. So nalinisan na po datoy. Welcome mate na mamin na po nga kayat na nga umayag di gusto ditoy. No daman iti birthday yo dita binyag binunya ka klase nga selebrasyon ay katumay kay apo ditoy San Antonio North Bambang laing apo dito nya. Okay, so pantay apo jay unag taantay pasarin datoy inti bandang Kanigid ata di main office da. So dati mo inti kubo-kubo ti kanawan data ti kwa guard house. So kwa kay lata dito yun nakakabsat naglagbok kay dito kay nagbayad kay entrance fee. Ikabil ko lang tayo description na dito baban na di entrance fee na kakabsat ata makita yo dagitay kwa dagitay hats dani dagitay kubo-kubo da dati kanya-kanya nga kwa na ita bayad dagita kubo-kubo na data. So adamat agi di bababasit ijay banda na jay nga tumot di gayay bababasit. Balin kay dito yung tuno-tuno no kahit yo ti kwa lamlamos karne kasi mabalin dito yung banda nga ikat pang-ubing kakabsat datoy pang-ubing datoy nga seksyon di banda na dyan damdaman ti pasyara nagitay pang nataangan mo nga parte. So nga awan ti tagabantay da dito nya awan ti kasla lifeguard da so nga bantayan yung nga nalaing dagita ubing yo baka no malmas da agitay mo agitay parte nga kwa agitay babasit mabaling kay ngagsukat ti badbado tita kasla hotel room lang dagita kakabsat nga 2 bedrooms kakasjay. So mabaling kay nga stay overnight dita dato di dati nga children's park nga naikat maten nagigam gamit na dito yun atoy children's playground dita. So ata gitay pinti pag-ubing datoy mo at dajay enti kwada enti pang nataangan nga magdiubing mabalimulat ta dito yun aning madati slide na kakabsat nga iti banda na ti kanawan iti banda na di Kanigid mo ti swimming pool gamin medyo nadalam ijay adati kwa na ni slide na. Iti matagiti kubo dito abay iti pole ninyo medyo dadadaktil dan dati lamlamisan dito yun saka makita yo nalawa agiti parking lot dito so ni pagtanagan ti pagparkingan nyo nalawa